mana ya? Nempok Kalimantan. Serem tuh. Enggak apa? Hah? Serem nampak di dia jalan di dia. Serem nama hutan orang jualan. Pada aman. Proyek itu. Ada si Bapak Tentara mual boy marinya. Tahu nak? Sawit ada. Kawinnya tuh. Enggak. Mana anak ada? Mana anak? Di kebun ngalah muridnya. Mau ngawin apa itu? Batur. Hah? Aku batur man. Apa tuh? Antar ke anak gua jualna. Yang sa popoy mati na nugit tuh ya. Hah? Yang sa popoy mati na itu. Wah, mau be ya. Benghar. Yang masuk kan emang orang Jawa. Yang di bawah gitu tak. Buka dari mana? Jadi kita mau bantu. Lebih ke mau. Lebih kali tangiran kan? Tetangga orang gitu pak. Uang bakso. Pernah jadi rumah orang. Di lemur nama ada itu. Di mana teh? Rumah Jawa yang tidak jadi. Oh. Naik haji enggak? Naik haji. Udah sih. Jualan jamu. Jualan jamu jeung jualan bakso. Yang mana jualan jamu? Wah, jualan jamu gede duit. Nanti udah bakso sarua. Kita jamu udah gede duit tau.
hujan, pakai ya unggul. Pakai madu aja 15.000. Madu namun seberang kecelat. Nah, madu rasa bener. Madu nama dua tahu gua. Madu murni dua asli. Nau kita pada harga 2.500. Bagian tuh saya itu. Udah unggul. Hah? Udah unggul?
nabrak begitu? Ya. Kur 2 jutaan. Minuman mah 100 dan 2 jutaan ya. Hah. Anjir, Hah? 100 murah. Paling mau aja jalan nu sadus-sadus. Heeh. Nu teu payu di toko. Deretkeun nu nya. Kurang payu. Minta minyak. Hah? Ini kuburan minta minyak. Kurang mana? Kuburan Masih ada? 1 liter jeung 1,5. Radiator pasti jarak jauh mana kontrol ya jebol mah ini berau pakai mudik aja can macet nah macet jangan lurus ya kalau bakal orang mau itu Tanya. ini tanyakan kita vlog hari di Kelongkeun merah lipat tuh itu kan halusnya kan sama di model rokokan ya kayak variasi ada kan
tol berat. Minum lah. Ah, iya kan dia kan. Kayaknya mau kali itu gak ya kena taman Karangkas tuh. Karangkas itu. Ini udah lewat kereta ulah. Langsung. Kalau mau tol Jagorawi bakal logak. Ini berasa kali itu waktu jam ya. Setiap tol kayak lain-lain bos lo berarti ya. Beda perusahaan. Itu ke pembangunan kereta daerah jalan tol layang daerah Jalanan? tol non itu teh MPJ MPJ itu di mana? kita tol nu di luar teh Oh. di luar tol teh tol di atas tol teh nujang mobil teh kumpulnya mau di logak deh. Karena tol dia tariknya, produk. Eret lah. Hari pemulusan. Istilahnya mobil orangnya kalau mobil batu nu maju teh nggak mundur mobil orang hah iya kena rem yang sak kuat-kuatnya mundur mobil teh
bawa 15.000. Aku mau bedak. Karena itu Bari jika nama isi ulang. Tadi gitu ke sana beda. Hah? isi ulang nih perbadan yang kota kolong jembatan dan herang. Gini lah bodoh. 15.000. Sholat 5 orang. Laki bere kawasan mana? Hah? Laki bere kawasan mana tuh? Bising ngesel ka imam mana lah. Bere deh ya. Nah, Kalibatan lihat. Dari kangenan. Coba. Loro jauh sih. Jangan sih deh lah. Kalibatan gitu ingat. Coba lihat. Nih. Ada ingat wah saya.